ढेर सारे सुझाव भेजते हैं। आप इस साल भी मुझे আমার প্রিয় দেশবাসী, মন কি বাত অনুষ্ঠানে আপনাদের স্বাগত জানাচ্ছি, অভিনন্দন জানাচ্ছি। এই সময় গোটা দুনিয়া জুড়ে প্যারিস অলিম্পিক্স ছেয়ে আছে। অলিম্পিক্স আমাদের দেশের খেলোয়াড়দের বিশ্ব মঞ্চে ত্রিবর্ণরঞ্জিত পতাকা তরঙ্গায়িত করার সুযোগ এনে দেয়, দেশের জন্য কিছু করার সুযোগ এনে দেয়। আপনিও নিজের দেশের খেলোয়াড়দের উৎসাহিত করুন। চিয়ার ফর ভারত, ভারতের জন্য উল্লাস প্রকাশ করুন। বন্ধুরা, কিছুদিন আগে খেলাধুলোর জগতের এই অলিম্পিক্স থেকে আলাদা গণিতের দুনিয়াতেও এক অলিম্পিক্স হয়ে গেল, international mathematics olympiad, আন্তর্জাতিক গণিত অলিম্পিয়াড। এই অলিম্পিয়াডে ভারতের পড়ুয়ারা খুবই চমকপ্রদ ফলাফল অর্জন করেছেন। এতে আমাদের টিম চারটে সোনার পদক এবং একটি রূপোর পদক জয় করে সবার সেরা হয়েছে। ইন্টারন্যাশনাল ম্যাথমেটিক্স অলিম্পিয়াডে 100রও বেশি দেশের নবীন পড়ুয়ারা অংশগ্রহণ করে থাকেন। এতে সার্বিক হিসেবে আমাদের টিম সেরা পাঁচের মধ্যে জায়গা করে নিয়েছে। দেশের মুখ উজ্জ্বল করা এই পড়ুয়াদের নাম হল পুনের বাসিন্দা আদিত্য ভেঙ্কট গণেশ, পুনেরই আরেকজন সিদ্ধার্থ চোপড়া, দিল্লির অর্জুন গুপ্তা, গ্রেটার নয়ডার কানাও তলোয়ার, মুম্বাইয়ের রুশিল মাথুর এবং গুয়াহাটির আনন্দ ভাদুরী। বন্ধুরা, আজ মন কি বাত অনুষ্ঠানে এই নবীন বিজয়ী বন্ধুদের বিশেষভাবে আমন্ত্রণ জানানো হয়েছে। এরা সবাই এখন ফোনে আমাদের সঙ্গে যুক্ত আছেন। स्वागत है। आप सभी कैसे हैं? हम ठीक है, सर। अच्छा साथियों, मन की बात के जरिए देशवासी आप सभी के एक्सपीरियंसेस जानने को बहुत उत्सुक है। मैं शुरुआत करता हूं आदित्य और सिद्धार्थ से। आप लोग पुणे में हैं, सबसे पहले मैं आपसे ही शुरू करता हूं। ओलंपियाड के दौरान आपने जो अनुभव किया, उसे हम सभी के साथ शेयर कीजिए। मुझे मैथ्स में छोटे से इंटरेस्ट था। मुझे फिफ्थ स्टैंडर्ड में प्रकाश सर के एक टीचर ने सिखाया था और उन्होंने मेरे मैथ्स में इंटरेस्ट बढ़ाया था। मुझे कुछ सीखना मिला और मुझे करने को अपॉर्चुनिटी मिला था। आपके साथी का क्या कहना है? मैं सिद्धार्थ हूँ, मैं पुणे से हूँ। मैं भी क्लास 12 पास किया हूँ। ये मेरा सेकंड टाइम था आईएमओ में। मुझे भी छोटे से बहुत इंटरेस्ट था मैथ्स में और आदित्य के साथ जब मैं सिक्स्थ में था, एम प्रकाश सर ने हम दोनों को ट्रेन किया था और बहुत हेल्प हुआ था हमको। और अभी मैं कॉलेज के लिए सीएमआई जा रहा हूँ और maths and CS pursue कर रहा हूँ। अच्छा, मुझे बताया गया है कि अर्जुन इस समय गांधीनगर में है और कनव तो ग्रेटर नोएडा के ही है। अर्जुन और कनव, हमने ओलंपियाड को लेकर जो चर्चा की, लेकिन आप दोनों हमें अपनी तैयारी से जुड़ा कोई विषय और कोई विशेष अनुभव अगर बताएंगे तो हमारे श्रोताओं को अच्छा लगेगा। नमस्ते सर, जय हिंद। मैं अर्जुन बोल रहा हूँ। जय हिंद अर्जुन। मैं दिल्ली में रहता हूँ और मेरी मदर श्रीमती आशा गुप्ता फिजिक्स की प्रोफेसर हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में और मेरे फादर श्री अमित गुप्ता चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। मैं भी बहुत गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ कि मैं अपने देश के प्रधानमंत्री से बात कर रहा हूँ। और सबसे पहले मैं अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता को देना चाहूँगा। मुझे लगता है कि जब एक परिवार में कोई सदस्य एक ऐसे कंपटीशन की तैयारी कर रहा होता है, तो केवल उस सदस्य का संघर्ष नहीं होता, पूरे परिवार का संघर्ष होता है। एसेंशियली हमारे पास जो हमारा पेपर होता है, उसमें हमारे पास तीन प्रॉब्लम्स के लिए 4.5 घंटे होते हैं, तो एक प्रॉब्लम के लिए 1.5 घंटा। तो हम समझ सकते हैं कि कैसे हमारे पास एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कितना समय होता है। तो हमें घर पे काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, हमें प्रॉब्लम्स के साथ घंटों लगाने पड़ते हैं। कभी कभार तो एक एक प्रॉब्लम के साथ एक दिन या यहाँ तक कि 3 दिन भी लग जाते हैं। तो इसके लिए हमें ऑनलाइन प्रॉब्लम्स ढूंढनी होती हैं, हम पिछले साल की प्रॉब्लम ट्राई करते हैं और ऐसे जैसे हम धीरे धीरे मेहनत करते जाते हैं, उससे हमारा एक्सपीरियंस बढ़ता है। हमारी सबसे ज़रूरी चीज़ हमारी problem solving ability बढ़ती है, जो ना कि हमें मैथमेटिक्स में बल्कि जीवन के हर एक क्षेत्र में मदद करती है। अच्छा, मुझे कनव बता सकते हैं कि कोई विशेष अनुभव हो इस सारी तैयारी में, कोई खास जो हमारे नौजवान साथियों को बड़ा अच्छा लगे जान करके? मेरा नाम कनव तलवार है। मैं ग्रेटर नोएडा, उत्तर प्रदेश में रहता हूँ और कक्षा 11वीं का छात्र हूँ। मैथ्स मेरा पसंदीदा सब्जेक्ट है और मुझे बचपन से मैथ्स बहुत पसंद है। बचपन में मेरे पिता मुझे पजल्स कराते थे, जिससे मेरा इंटरेस्ट बढ़ता गया। मैंने ओलंपियाड की तैयारी सेवेंथ क्लास से शुरू की थी, जिसमें मेरी सिस्टर का बहुत बड़ा योगदान है और मेरे पेरेंट्स ने भी हमेशा मुझे सपोर्ट किया। ये olympiad HPCSC conduct कराता है और ये एक five stage process होता है। पिछले साल मेरा टीम में नहीं हुआ था और मैं काफ़ी करीब था और ना होने पर बहुत दुखी था। तब मेरे पेरेंट्स ने मुझे सिखाया कि या हम जीतते हैं या हम सीखते हैं और सफ़र मायने रखता है, सफलता नहीं। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि love what you do and do what you love। सफ़र मायने रखता है, सफलता नहीं। और हमें सक्सेस मिलते रहेगा अगर हम अपने सब्जेक्ट से प्यार करें और जर्नी को एंजॉय करें। तो कनव, आप तो मैथमेटिक्स में भी इंटरेस्ट रखते हो और बोलते हैं ऐसे जैसे आपको साहित्य में भी रुचि है। जी सर, मैं बचपन में डिबेट्स और ओरेटिंग्स भी करता था। अच्छा, अब आइए हम आनंदो से बात करते हैं। आनंदो, आप अभी गुवाहाटी में हैं और आपका साथी रुशील, आप मुंबई में हैं। मेरे आप दोनों से एक क्वेश्चन है। देखिए, मैं परीक्षा पे चर्चा तो करता ही रहता हूँ। और परीक्षा पे चर्चा के अलावा अन्य कार्यक्रमों में भी मैं स्टूडेंट से संवाद करता रहता हूँ। बहुत से छात्रों को मैथ से इतना डर लगता है, नाम सुनते ही घबरा जाते हैं। आप बताइए कि मैथ से दोस्ती कैसे की जाए? सर, मैं रुशल माथुर हूँ। जब हम छोटे होते हैं और हम पहली बार एडिशन सीखते हैं, हमें कैरी फॉरवर्ड समझाया जाता है, पर हमें कभी ये समझाया नहीं जाता कि कैरी फॉरवर्ड होता क्यों है। जब हम कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ते हैं, हम ये क्वेश्चन कभी नहीं पूछते कि ये कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला आता कहाँ से। मेरा मानना ये है कि मैथ्स एक्चुअली एक सोचने और प्रॉब्लम सॉल्विंग की एक कला है, और इसलिए मुझे ये लगता है कि अगर हम सब मैथमेटिक्स में एक नया क्वेश्चन जोड़ दें, वो ये क्वेश्चन है कि हम ये क्यों कर रहे हैं, ये ऐसे क्यों होता है, तो I think इससे मैथ्स में बहुत इंटरेस्ट बढ़ सकता है लोगों का, क्योंकि जब किसी चीज़ को हम समझ नहीं पाते, उससे हमें डर लगने लगता है। इसके अलावा मुझे ये भी लगता है कि मैथ्स, सब सोचते हैं, एक बहुत लॉजिकल सा सब्जेक्ट है, पर इसके अलावा मैथ्स में बहुत क्रिएटिविटी भी इम्पोर्टेंट होती है, क्योंकि क्रिएटिविटी से ही हम out of the box solutions सोच पाते हैं, जो ओलंपियाड्स में बहुत यूजफुल होते हैं। और इसलिए मैथ ओलंपियाड्स का भी बहुत इम्पोर्टेंट रेलेवेंस है मैथ्स के इंटरेस्ट बढ़ाने के लिए। आनंद कुछ कहना चाहेंगे? नमस्ते पीएम जी, मैं आनंद कह रहा हूँ गुवाहाटी से। मैं भी अभी 12वीं कक्षा पास किया हूँ। यहाँ के लोकल ओलंपियाड में 6 और 7 में करता था, वहाँ से ही हुई। ये मेरी दूसरी आईएमओ थी, दोनों आईएमओ बहुत अच्छे लगे। मैं रुशिल जो कहा उससे मैं सहमत हूँ और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जिन्हें मैथ से डर है उन्हें धैर्य की बहुत ज़रूरत है। कि हमें मैथ्स जैसे पढ़ाया जाता है, क्या होता है, एक फॉर्मूला दिया जाता है, वो रटा जाता है, फिर उस फॉर्मूला से ही 100 सवाल ऐसे करने पड़ते हैं, लेकिन फॉर्मूला समझे कि नहीं वो नहीं देखा जाता, सिर्फ सवाल करते ही जाओ, करते ही जाओ, फॉर्मूला भी रटा जाएगा और फिर एग्जाम में अगर फॉर्मूला भूल गया तो क्या करेगा? इसलिए मैं कहूँगा कि फॉर्मूला को समझो, जो रुशिल कहा था, तो धैर्य से देखो। अगर फॉर्मूला ठीक से समझे तो 100 सवाल नहीं करने पड़ेंगे, एक दो सवाल से ही हो जाएंगे और मैथ्स को डरना भी नहीं है। आदित्य और सिद्धार्थ, आप जब शुरू में बात कर रहे थे तब ठीक से बात हो नहीं पाई। अब इन सारे साथियों को सुनने के बाद आपको भी जरूर लगता है कि आप भी कुछ कहना चाहते होंगे। क्या आप अपने अनुभव अच्छे ढंग से शेयर कर सकते हैं? बहुत सारे दूसरे देशों से इंटरेक्ट किया था, बहुत सारे कल्चर्स थे और बहुत अच्छा था दूसरे स्टूडेंट से इंटरेक्ट करने के, और बहुत सारे फेमस मैथमेटिशियंस थे। हाँ आदित्य। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था मैम। उधर हमें उन्होंने बर्ड सिटी को घुमा के दिखाया था, उधर बहुत अच्छे अच्छे व्यूज दिखे थे और पार्क्स लेके गए थे, और हमें ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को भी लेके गए थे, तो वो भी बहुत अच्छा अनुभव था। चलिए साथियों, मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके, और मैं आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं इस प्रकार के खेल के लिए काफ़ी फोकस एक्टिविटी करनी पड़ती है, दिमाग खपा देना पड़ता है, और परिवार के लोग भी कभी कभी तंग आते हैं कि ये क्या गुणा भाग, गुणा भाग करता रहता है। लेकिन मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। आपने देश का मान बढ़ाया है, नाम बढ़ाया है। धन्यवाद दोस्तों। Thank you. धन्यवाद। Thank you. আপনাদের মতো পড়ুয়াদের সঙ্গে কথা বলে আনন্দ পেয়েছি। মন কি বাতের সঙ্গে যুক্ত হওয়ার জন্য আপনাদের সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। আমি বিশ্বাস করি যে গণিতের এই নবীন কৃতীদের কথা শোনার পর অন্য তরুণ বন্ধুরাও গণিতকে উপভোগ করার ব্যাপারে অনুপ্রেরণা পাবেন। আমার প্রিয় দেশবাসী, মন কি বাতে আমি এখন এমন একটি বিষয় শেয়ার করতে চাই যা প্রত্যেক ভারতীয়কে গর্বিত করবে। তবে তা নিয়ে কথা বলার আগে আমি আপনাদের একটি প্রশ্ন করতে চাই। চরাইদেও মাইহামের নাম শুনেছেন আপনারা? যদি না শুনে থাকেন, এখন এই নামটি বারবার শুনবেন এবং খুব উৎসাহের সঙ্গে অন্যদেরও জানাবেন। আসামের চরাইদেও মৈদামকে ইউনেস্কোর ওয়ার্ল্ড হেরিটেজ সাইটে বা বিশ্ব ঐতিহ্য ঠিকানার তালিকায় অন্তর্ভুক্ত করা হচ্ছে। এই তালিকায় ভারতের 43তম ঠিকানা হবে সেটি, তবে উত্তর পূর্বের কিন্তু প্রথম ঠিকানা। বন্ধুগণ, আপনাদের মনে নিশ্চয়ই এই প্রশ্ন আসছে যে চরাইদেও মৈদাম আসলে কী এবং এটি এত বিশেষ কেন? চরাইদেও মানে shining city on the hills, অর্থাৎ পাহাড়ের উপর একটি উজ্জ্বল শহর। এটি ছিল অহোম রাজবংশের প্রথম রাজধানী। অহোম রাজবংশের লোকেরা ঐতিহ্যগতভাবে তাদের পূর্বপুরুষদের মৃতদেহ এবং মূল্যবান জিনিসপত্র মৈদামে রাখতেন। মৈদাম হচ্ছে টিলা বা ঢিবির মতো একটি কাঠামো, যার উপরে মাটি দিয়ে আবৃত থাকে এবং এর নিচে এক বা একাধিক কক্ষ থাকে। এই মৈদামটি অহোম রাজ্যের প্রয়াত রাজা ও বিশিষ্ট ব্যক্তিদের প্রতি শ্রদ্ধার প্রতীক। নিজেদের পূর্বপুরুষদের প্রতি সম্মান দেখানোর এই পদ্ধতিটি খুবই অনন্য। এই স্থানে সর্বজনীন পূজার অনুষ্ঠানও হতো। বন্ধুগণ, অহোম সাম্রাজ্যের আরেকটি তথ্য আপনাকে আরও অবাক করে দেবে। ত্রয়োদশ শতাব্দী থেকে শুরু হয়ে এই সাম্রাজ্য ঊনবিংশ শতাব্দীর সূচনা পর্যন্ত স্থায়ী ছিল। একটি সাম্রাজ্যের পক্ষে এত দীর্ঘ সময় ধরে টিকে থাকা একটি বড় ব্যাপার। সম্ভবত অহোম রাজ্যের নীতি ও বিশ্বাস এতটাই দৃঢ় ছিল যে সেগুলো রাজবংশকে এতদিন ধরে টিকিয়ে রেখেছিল। আমার মনে আছে, এ বছরেরই 9ই মার্চ আমি অদম্য সাহস ও বীরত্বের প্রতীক মহান অহোম যোদ্ধা লাচিত বরফুকনের সবচেয়ে উঁচু মূর্তির আবরণ উন্মোচন করার সুযোগ পেয়েছিলাম। সেই অনুষ্ঠানে অহোম সম্প্রদায়ের আধ্যাত্মিক ঐতিহ্য অনুসরণ করার সময় আমার এক ভিন্ন অভিজ্ঞতা হয়েছিল। লচিত ময়দামে অহোমদের পূর্বপুরুষদের সম্মান জানানো আমার জন্য এক বিরাট বিষয় ছিল। এখন চরাইদেও মৈদাম বিশ্ব ঐতিহ্য ঠিকানা হয়ে ওঠার অর্থ হচ্ছে এখানে এখন আরও বেশি পর্যটক আসবেন। আপনারাও অবশ্যই ভবিষ্যতে আপনার ভ্রমণ পরিকল্পনায় এই স্থানটিকে অন্তর্ভুক্ত করবেন। বন্ধুগণ, একটি দেশ তার সংস্কৃতি নিয়ে গর্ব করলেই এগিয়ে যেতে পারে। ভারতে এ ধরনের অনেক উদ্যোগ নেওয়া হচ্ছে। এরকমই একটি প্রচেষ্টা হলো পরি প্রকল্প। এবার আপনারা পরি শুনে বিভ্রান্ত হবেন না। এই পরি স্বর্গীয় কল্পনার সঙ্গে যুক্ত নয়, বরং পৃথিবীকেই স্বর্গে পরিণত করার জন্য। পরি মানে হল public art of India. এই প্রজেক্ট পরি লোকশিল্পকে জনপ্রিয় করার জন্য উদীয়মান শিল্পীদের এক মঞ্চে নিয়ে আসার একটি বড় মাধ্যম হয়ে উঠছে। আপনারা দেখে থাকবেন, রাস্তার পাশে, দেয়ালে, আন্ডারপাসগুলিতে খুব সুন্দর চিত্রকর্ম দেখা যায়। এই চিত্রকর্ম ও শিল্পকর্মগুলি সেই সব শিল্পীদের দ্বারা তৈরি, যারা পরি প্রকল্পের সঙ্গে যুক্ত। এটি কেবল আমাদের সর্বজনীন স্থানগুলির সৌন্দর্যই বাড়ায় না, আমাদের সংস্কৃতিকে আরও জনপ্রিয় করতে সহায়তা করে। উদাহরণস্বরূপ, দিল্লির ভারত মণ্ডপমের কথাই ধরুন। এখানে আপনি সারা দেশের বিস্ময়কর শিল্পকর্ম দেখতে পাবেন। দিল্লির কিছু আন্ডারপাস এবং ফ্লাইওভারেও আপনি এ ধরনের সুন্দর লোকশিল্প দেখতে পাবেন। আমি শিল্পী ও সংস্কৃতি প্রেমীদের পাবলিক আর্ট নিয়ে আরও বেশি কাজ করার আহ্বান জানাচ্ছি। এটা আমাদের নিজেদের সাংস্কৃতিক শিকড় নিয়ে গর্ব করার এক মনোরম অনুভূতি দেবে। আমার প্রিয় দেশবাসী, মন কি বাতে এখন আলোচনা হবে রং নিয়ে। যে রং হরিয়ানার রোহতক জেলার 250-রও বেশি মহিলার জীবনকে সমৃদ্ধির রঙে ভরিয়ে দিয়েছে। হস্তচালিত তাঁত শিল্পের সঙ্গে যুক্ত এই মহিলারা আগে ছোট দোকান এবং ছোটখাটো কাজ করে জীবিকা নির্বাহ করতেন, কিন্তু সবার ভেতরেই এগিয়ে যাওয়ার ইচ্ছা থাকে। সেই জন্য তাঁরা উন্নতি সেলফ হেল্প গ্রুপের সঙ্গে যোগ দেওয়ার সিদ্ধান্ত নেন এবং এই গ্রুপে যোগ দিয়ে তাঁরা ব্লক প্রিন্টিং ও ডাইংয়ের প্রশিক্ষণ নেন। কাপড়ের উপর রঙের জাদু ছড়ানো এই মহিলারা আজ লক্ষ লক্ষ টাকা উপার্জন করছেন। তাঁদের তৈরি বিছানার চাদর, শাড়ি এবং ওড়নার বাজারে প্রচুর চাহিদা রয়েছে। বন্ধুগণ, রোহতকের এই মহিলাদের মতো দেশের বিভিন্ন প্রান্তের কারিগররাও হস্তচালিত তাঁতকে জনপ্রিয় করার কাজে নিযুক্ত রয়েছেন। সেটা ওড়িশার সম্বলপুরী শাড়ি, মধ্যপ্রদেশের মহেশ্বরী শাড়ি, মহারাষ্ট্রের পৈঠানি বা বিদর্ভের hand block print, হিমাচলের ভুট্টিকোর শাল এবং উলের কাপড় হোক বা জম্মু ও কাশ্মীরের কনি শালই হোক, দেশের প্রতিটি প্রান্তে হস্তচালিত তাঁতের কারিগরদের কাজ ছড়িয়ে রয়েছে। আর আপনারা নিশ্চয়ই জানেন যে কয়েকদিন পরই 7ই আগস্ট আমরা জাতীয় হস্ততাঁত দিবস উদযাপন করব। আজকাল হস্তচালিত তাঁত পণ্যগুলি যেভাবে মানুষের হৃদয়ে স্থান করে নিয়েছে, তা সত্যিই খুব সফল ও অসাধারণ। এখন অনেক বেসরকারি সংস্থা কৃত্রিম বুদ্ধিমত্তার মাধ্যমে হস্তচালিত তাঁতের পণ্য এবং সুস্থায়ী ফ্যাশনকে উৎসাহ দিচ্ছেন। কোষা AI, handloom India, D junk, Nova tax, Brahmaputra ফেবলস, এরকম অনেক স্টার্ট আপ হস্তচালিত তাঁত পণ্যকে জনপ্রিয় করার কাজে যুক্ত আছেন। আমরা এটাও ভালো লেগেছে যে অনেক মানুষ এ ধরনের স্থানীয় পণ্যকে জনপ্রিয় করার কাজে যুক্ত আছেন। আপনারাও আপনাদের স্থানীয় পণ্যকে হ্যাশট্যাগ মাই প্রোডাক্ট মাই প্রাইড নামে সামাজিক যোগাযোগ মাধ্যমে আপলোড করুন। আপনার এই ছোট্ট প্রচেষ্টা অনেক মানুষের জীবন বদলে দেবে। বন্ধুগণ, হস্তচালিত তাঁতের পাশাপাশি আমি খাদির কথাও বলতে চাই। আপনাদের মধ্যে এমন অনেকেই থাকবেন যাঁরা আগে কখনো খাদি পণ্য ব্যবহার করেননি, কিন্তু আজ অত্যন্ত গর্বের সঙ্গে খাদি পরে থাকেন। আর আমার এটা বলতেও খুশি লাগছে যে খাদি গ্রামোদ্যোগের বাণিজ্য প্রথমবার 1.5 লক্ষ কোটি টাকা ছাড়িয়ে গেছে। ভেবে দেখুন, 1.5 লক্ষ কোটি টাকা। আর আপনারা জানেন কি যে খাদির বিক্রি কত পরিমাণ বেড়েছে? 400%। খাদি এবং হস্ততাঁত পণ্যের এই ক্রমবর্ধমান বিক্রি বিপুল সংখ্যায় নতুন কর্মসংস্থানের সুযোগও তৈরি করছে। এই শিল্পের সঙ্গে বেশিরভাগ ক্ষেত্রেই মহিলারাই যুক্ত, তাই সবচেয়ে বেশি উপকৃত হচ্ছেন মহিলারাই। আপনাদের কাছে আমার আরও একটি অনুরোধ আছে। আপনাদের কাছে বিভিন্ন ধরনের জামা কাপড় আছে, কিন্তু আপনারা যদি এখনও খাদির কোনো জামা কাপড় না কিনে থাকেন, তাহলে এই বছর থেকেই তা শুরু করুন। আগস্ট মাস এসেই গেছে। এটা স্বাধীনতা প্রাপ্তির মাস, বিপ্লবের মাস। খাদির পণ্য কেনার জন্য এর চেয়ে ভালো সুযোগ আর কি হতে পারে? আমার প্রিয় দেশবাসী, মন কি বাতে আমি প্রায়ই আপনাদের সঙ্গে মাদকের চ্যালেঞ্জ নিয়ে আলোচনা করেছি। প্রতিটি পরিবারই তাদের সন্তান মাদকাসক্ত হয়ে পড়ে কিনা তা নিয়ে চিন্তায় থাকেন। এখন এরকম লোকদের সাহায্য করার জন্য সরকার একটি বিশেষ কেন্দ্র খুলেছে, যার নাম মানস। মাদকের বিরুদ্ধে লড়াইয়ে এটি একটি বড় পদক্ষেপ। কিছুদিন আগেই মানসের হেল্পলাইন ও পোর্টাল চালু করা হয়েছে। সরকার একটি বিনা শুল্ক নম্বর 1933 জারি করেছে। এই নম্বরে ফোন করে যে কেউ জরুরি পরামর্শ পেতে পারেন অথবা পুনর্বাসন সম্পর্কিত তথ্য পেতে পারেন। যদি কারো কাছে মাদক সম্পর্কিত অন্য কোনো তথ্য থাকে, তবে তারাও এই নম্বরে ফোন করে নার্কোটিক্স কন্ট্রোল ব্যুরোর সঙ্গে তা শেয়ার করতে পারেন। মানসে শেয়ার করা সমস্ত তথ্য গোপন রাখা হয়। ভারতকে মাদক মুক্ত করার কাজে যুক্ত সমস্ত মানুষ, সব পরিবার এবং প্রতিষ্ঠানগুলিকে আমি অনুরোধ করছি, তারা যেন মানস হেল্পলাইনটির পূর্ণ সদ্ব্যবহার করেন। আমার প্রিয় দেশবাসী, আগামীকাল সারা বিশ্বে ব্যাঘ্র দিবস পালিত হবে। ভারতে তো বাঘ আমাদের সংস্কৃতির অবিচ্ছেদ্য অংশ। আমরা সবাই বাঘ সম্পর্কিত গল্প শুনে শুনেই বড় হয়েছি। বনের আশেপাশের গ্রামগুলিতে তো সবাই জানেন কিভাবে বাঘের সঙ্গে সামঞ্জস্য রেখে জীবনযাপন করতে হয়। আমাদের দেশে এমন অনেক গ্রাম রয়েছে যেখানে মানুষ ও বাঘের মধ্যে কখনো দ্বন্দ্ব হয় না। এমন পরিস্থিতি যেসব জায়গায় আছে, সেখানেও বাঘ সংরক্ষণের জন্য অভূতপূর্ব প্রয়াস চালানো হচ্ছে। জনসাধারণের অংশগ্রহণের এমনই এক প্রচেষ্টা হল কুলহারি বন্ধ পঞ্চায়েত। রাজস্থানের রণথম্বোর থেকে শুরু হওয়া কুলহারি বন্ধ পঞ্চায়েত প্রচারাভিযানটি খুবই আকর্ষণীয়। স্থানীয় সম্প্রদায়গুলির মানুষ নিজেরাই জঙ্গলে কুড়াল নিয়ে না যাওয়ার এবং গাছ না কাটার শপথ নিয়েছেন। এই একটি সিদ্ধান্তের ফলে সেখানকার বনগুলি আরও একবার সবুজ হয়ে উঠছে এবং বাঘদের জন্য আরও ভালো পরিবেশ তৈরি হচ্ছে। বন্ধুগণ, মহারাষ্ট্রের তাডোবা আন্ধারি টাইগার রিজার্ভ দেশের অন্যতম প্রধান ব্যাঘ্র প্রকল্প। সেখানকার স্থানীয় সম্প্রদায়, বিশেষ করে আমাদের গোন্ড ও মানা জনজাতি ভাই বোনেরা ইকো ট্যুরিজমের দিকে দ্রুত পদক্ষেপ বাড়িয়েছেন। তাঁরা বনের ওপর তাঁদের নির্ভরতা হ্রাস করেছেন, যাতে এখানে বাঘের কার্যকলাপ বৃদ্ধি পায়। অন্ধ্রপ্রদেশের নাল্লামালাই পাহাড়ে বসবাসকারী চেঞ্চু জনজাতিদের প্রয়াসেও আপনারা বিস্মিত হবেন। তাঁরা টাইগার ট্র্যাকার হিসেবে জঙ্গলে বন্যপ্রাণীর চলাচল সম্পর্কে সমস্ত তথ্য সংগ্রহ করছেন। এর পাশাপাশি তাঁরা এলাকায় অবৈধ কার্যকলাপও পর্যবেক্ষণ করছেন। একইভাবে উত্তরপ্রদেশের পিলভিটে চলমান ব্যাঘ্র মিত্র কর্মসূচিও বিশেষভাবে আলোচিত হচ্ছে। এর মাধ্যমে স্থানীয় জনগণকে ব্যাঘ্র মিত্র হিসেবে কাজ করার জন্য প্রশিক্ষণ দেওয়া হয়। এই বাঘ বন্ধুরা বাঘ এবং মানুষের মধ্যে যাতে কোনো দ্বন্দ্ব না হয়, সেদিকে সম্পূর্ণ মনোযোগ দেন। দেশের বিভিন্ন প্রান্তে এই ধরনের অনেক প্রয়াস চলছে। আমি এখানে কয়েকটি প্রয়াসের কথাই আলোচনা করেছি। তবে আমি আনন্দিত যে বাঘ সংরক্ষণে জনসাধারণের অংশগ্রহণ খুব কাজে আসছে। এই প্রয়াসের ফলে ভারতে প্রতি বছর বাঘের সংখ্যা বৃদ্ধি পাচ্ছে। আপনারা জেনে খুশি এবং গর্বিত হবেন যে বিশ্বের 70% বাঘ আমাদের দেশে রয়েছে। ভাবুন তো, 70% বাঘ। সেজন্যই তো আমাদের দেশের বিভিন্ন অংশে অনেকগুলো ব্যাঘ্র সংরক্ষণাগার রয়েছে। বন্ধুগণ, বাঘের সংখ্যা বাড়ার সঙ্গে সঙ্গে আমাদের দেশে বনভূমিও দ্রুত বৃদ্ধি পাচ্ছে। এক্ষেত্রে সর্বজনীন প্রয়াসের সাফল্য পাওয়া যাচ্ছে। গত মন কি বাত অনুষ্ঠানে আমি আপনাদের সঙ্গে এক পেড় মা কে নাম কর্মসূচি নিয়ে আলোচনা করেছিলাম। আমি আনন্দিত যে দেশের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে বিপুল সংখ্যক মানুষ এই অভিযানে যোগ দিচ্ছেন। মাত্র কয়েকদিন আগেই পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতার জন্য বিখ্যাত ইন্দোরে একটি অসাধারণ অনুষ্ঠান হয়েছিল। সেখানে এক পেড় মা কে নাম কর্মসূচির মাধ্যমে একদিনেই 2 লক্ষেরও বেশি চারা রোপণ, এর নামে একটি গাছ লাগানোর এই অভিযানে আপনারাও অবশ্যই যোগ দিন এবং এ নিয়ে সেলফি তুলে তা সোশ্যাল মিডিয়ায় পোস্ট করুন। এই অভিযানে যোগ দিয়ে আপনি আপনার মা এবং পৃথিবী মা উভয়ের জন্য বিশেষ কিছু করতে পারার অনুভূতি পাবেন। আমার প্রিয় দেশবাসী, 15ই আগস্ট খুব বেশি দূরে নয়। আর এখন 15ই আগস্টের সঙ্গে আরও একটি প্রচার যুক্ত হয়েছে, হর ঘর তিরঙ্গা অভিযান। গত কয়েক বছর ধরে তো সারা দেশে হর ঘর তিরঙ্গা অভিযান নিয়ে সকলেরই বিশেষ উৎসাহ উদ্দীপনা দেখা যায়। গরিব, ধনী, ছোট বাড়ি হোক, বড় বাড়ি হোক, প্রত্যেকেই ত্রিবর্ণ পতাকা উত্তোলন করে গর্ববোধ করেন। সোশ্যাল মিডিয়াতেও ত্রিবর্ণর সঙ্গে সেলফি তোলার উন্মাদনা দেখা যাচ্ছে। আপনারা নিশ্চয়ই লক্ষ্য করেছেন যে যখন কোনো পাড়া বা আবাসনের এক একটি বাড়িতে ত্রিবর্ণ পতাকা উত্তোলন করা হয়, তখন আশেপাশের বাড়িতেও দেখতে না দেখতে ত্রিবর্ণ পতাকা উঠতে শুরু করে। অর্থাৎ হর ঘর তিরঙ্গা অভিযান ত্রিবর্ণ পতাকার গৌরব একটি অনন্য উৎসবে পরিণত হয়েছে। এখন এই বিষয়টি নিয়ে নানা রকম উদ্ভাবনাও হতে শুরু করেছে। 15ই আগস্ট আসতে আসতে বাড়িতে, অফিসে, গাড়িতে ত্রিবর্ণ পতাকা লাগানোর বিভিন্ন পণ্য দেখা যেতে শুরু করে। কেউ কেউ এমনকি তাদের বন্ধুবান্ধব, প্রতিবেশীদের মধ্যেও ত্রিবর্ণ পতাকা বিতরণ করেন। ত্রিবর্ণ নিয়ে এই আনন্দ উৎসাহ আমাদেরকে একে অপরের সঙ্গে যুক্ত করে। বন্ধুগণ, আগের মতোই এবছরও আপনারা harghartiranga.com এর মাধ্যমে ত্রিবর্ণ পতাকার সঙ্গে আপনাদের সেলফি অবশ্যই আপলোড করুন। আমি আপনাদেরকে আরও একটি জিনিস মনে করিয়ে দিতে চাই। প্রতি বছর 15ই আগস্টের আগে আপনারা আমাকে অনেক পরামর্শ পাঠান। এই বছরও অবশ্যই আমাকে আপনাদের পরামর্শ পাঠান। আপনারা মাই গভ বা নমো অ্যাপেও আপনাদের পরামর্শ পাঠাতে পারেন। 15ই আগস্টের ভাষণে আমি যত বেশি সম্ভব পরামর্শকে যুক্ত করার চেষ্টা করব। আমার প্রিয় দেশবাসী, মন কি বাতের এই পর্বে আপনাদের সঙ্গে যোগ দিয়ে খুব ভালো লাগলো। পরের বার আবার দেখা হবে নতুন দেশের সাফল্য নিয়ে, জন অংশগ্রহণের নতুন প্রয়াস নিয়ে। মন কি বাতের জন্য আপনাদের পরামর্শ অবশ্যই পাঠান। সামনের দিনগুলোতে অনেক পার্বণ ও উৎসব আসছে। আপনাদেরকে সমস্ত উৎসবের জন্য অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই। আপনারা আপনাদের পরিবারের সঙ্গে উৎসবগুলো উপভোগ করুন। দেশের জন্য নতুন কিছু না কিছু করার শক্তি রাখুন। অনেক অনেক ধন্যবাদ। নমস্কার। Ani khapangni haktorni lukurok, Mann Ki Baat o norok jotono lamsogo hambai yapharo. O jorao hayung gwnangwi Paris Olympic bai kubuljak. Olympics chini thwngnairokno hayung beremo bosong bana kobonnani jora rio. Haktorni bagwi mungsaswk khlainani jora rio. Nwngbo nini thwngnairokno khatungma bangridi, Cheer for Bharat. Chalaisong, thwng hayungni o Olympics ni juda. Sal kisa swkang Maths hayungo kaisa Olympiad wngkha, International Mathematics Olympiad. O Olympiad o Bharatni swrwngnairok belai kaham phunukmani phunukkha. Aro chini bodol kaham kuk phunukmung phunugwi kaibrwi rangchakni sokat tei kaisa ruphaini sokat mankha. International Mathematics Olympiad oro kaisarani kwbang haktorni siklarok manjakkha. Tai joto bwkhagono chini bodol top 5 o sokpai mankha. Haktorni mung chwngsarinai o swrwngnairokni bumung wngkha Pune o tongnai Aditya Venkat Ganesh, Pune nino tei khoroksa Siddharth Chopra, Delhi ni Arjun Gupta, Greater Noida ni Kanav Talwar, Mumbai ni Rusil Mathur tei Guwahati ni Ananda Bhaduri. Chalaisong, tini Mann Ki Baat o ang o sikla kwplai wngnairokno alaida khe kobokmung narwkkha. Borok jotono o jorao kokduktwi chwng bai kwrwnglaijak. नमस्ते साथियों, मन की बात में आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी कैसे हैं? हम ठीक है सर। अच्छा साथियों, मन की बात के जरिए देशवासी आप सभी के एक्सपीरियंसेस जानने को बहुत उत्सुक है। मैं शुरुआत करता हूं आदित्य और सिद्धार्थ से। आप लोग पुणे में हैं, सबसे पहले मैं आपसे ही शुरू करता हूं। ओलंपियाड के दौरान आपने जो अनुभव किया, उसे हम सभी के साथ शेयर कीजिए। मुझे मैथ्स में छोटे से इंटरेस्ट था। मुझे 6th standard में प्रकाश सर करके एक टीचर ने सिखाया था और उन्होंने मेरे मैथ्स में इंटरेस्ट बढ़ाया था। मुझे कुछ सीखना मिला और मुझे करने को अपॉर्चुनिटी मिला था। आपके साथी का क्या कहना है? मैं सिद्धार्थ हूँ, मैं पुणे से हूँ। मैं भी क्लास 12 पास किया हूँ। ये मेरा सेकंड टाइम था आईएमओ में। मुझे भी छोटे से बहुत इंटरेस्ट था मैथ्स में और आदित्य के साथ जब मैं 6th में था, एम प्रकाश सर ने हम दोनों को ट्रेन किया था और बहुत हेल्प हुआ था हमको। और अभी मैं कॉलेज के लिए सीएमआई जा रहा हूँ और maths and CS pursue कर रहा हूँ। अच्छा, मुझे बताया गया है कि अर्जुन इस समय गांधीनगर में है और कनव तो ग्रेटर नोएडा के ही है। अर्जुन और कनव, हमने ओलंपियाड को लेकर जो चर्चा की, लेकिन आप दोनों हमें अपनी तैयारी से जुड़ा कोई विषय और कोई विशेष अनुभव अगर बताएंगे तो हमारे श्रोताओं को अच्छा लगेगा। नमस्ते सर, जय हिंद। मैं अर्जुन बोल रहा हूँ। जय हिंद अर्जुन। मैं दिल्ली में रहता हूँ और मेरी मदर श्रीमती आशा गुप्ता फिजिक्स की प्रोफेसर हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में और मेरे फादर श्री अमित गुप्ता चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। मैं भी बहुत गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ कि मैं अपने देश के प्रधानमंत्री से बात कर रहा हूँ। और सबसे पहले मैं अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता को देना चाहूँगा। मुझे लगता है कि जब एक परिवार में कोई सदस्य एक ऐसे कंपटीशन की तैयारी कर रहा होता है तो केवल उस सदस्य का संघर्ष नहीं होता, पूरे परिवार का संघर्ष होता है। एसेंशियली हमारे पास जो हमारा पेपर होता है उसमें हमारे पास तीन प्रॉब्लम्स के लिए 4.5 घंटे होते हैं, तो एक प्रॉब्लम के लिए 1.5 घंटा। तो हम समझ सकते हैं कि कैसे हमारे पास एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कितना समय होता है। तो हमें घर पे काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, हमें प्रॉब्लम्स के साथ घंटों लगाने पड़ते हैं। कभी कभार तो एक एक प्रॉब्लम के साथ एक दिन या यहाँ तक कि 3 दिन भी लग जाते हैं। तो इसके लिए हमें ऑनलाइन प्रॉब्लम्स ढूंढनी होती हैं, हम पिछले साल की प्रॉब्लम ट्राई करते हैं और ऐसे जैसे हम धीरे धीरे मेहनत करते जाते हैं, उससे हमारा एक्सपीरियंस बढ़ता है। हमारी सबसे ज़रूरी चीज़ हमारी problem solving ability बढ़ती है, जो ना कि हमें मैथमेटिक्स में बल्कि जीवन के हर एक क्षेत्र में मदद करती है। अच्छा, मुझे कनव बता सकते हैं कि कोई विशेष अनुभव हो इस सारी तैयारी में, कोई खास जो हमारे नौजवान साथियों को बड़ा अच्छा लगे जान करके? मेरा नाम कनव तलवार है। मैं ग्रेटर नोएडा, उत्तर प्रदेश में रहता हूँ और कक्षा 11वीं का छात्र हूँ। मैथ्स मेरा पसंदीदा सब्जेक्ट है और मुझे बचपन से मैथ्स बहुत पसंद है। बचपन में मेरे पिता मुझे पजल्स कराते थे, जिससे मेरा इंटरेस्ट बढ़ता गया। मैंने ओलंपियाड की तैयारी सेवेंथ क्लास से शुरू की थी, जिसमें मेरी सिस्टर का बहुत बड़ा योगदान है और मेरे पेरेंट्स ने भी हमेशा मुझे सपोर्ट किया। ये olympiad HPCSC conduct कराता है और ये एक five stage process होता है। पिछले साल मेरा टीम में नहीं हुआ था और मैं काफ़ी करीब था और ना होने पर बहुत दुखी था। तब मेरे पेरेंट्स ने मुझे सिखाया कि या हम जीतते हैं या हम सीखते हैं और सफ़र मायने रखता है, सफलता नहीं। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि love what you do and do what you love। सफ़र मायने रखता है, सफलता नहीं। और हमें सक्सेस मिलते रहेगा अगर हम अपने सब्जेक्ट से प्यार करें और जर्नी को एंजॉय करें। तो कनव, आप तो मैथमेटिक्स में भी इंटरेस्ट रखते हो और बोलते हैं ऐसे जैसे आपको साहित्य में भी रुचि है। जी सर, मैं बचपन में डिबेट्स और ओरेटिंग्स भी करता था। अच्छा, अब आइए हम आनंदो से बात करते हैं। आनंदो, आप अभी गुवाहाटी में हैं और आपका साथी रुशील, आप मुंबई में हैं। मेरे आप दोनों से एक क्वेश्चन है। देखिए, मैं परीक्षा पे चर्चा तो करता ही रहता हूँ और परीक्षा पे चर्चा के अलावा अन्य कार्यक्रमों में भी मैं स्टूडेंट से संवाद करता रहता हूँ। बहुत से छात्रों को मैथ से इतना डर लगता है, नाम सुनते ही घबरा जाते हैं। आप बताइए कि मैथ से दोस्ती कैसे की जाए? सर, मैं रुशिल माथुर हूँ। जब हम छोटे होते हैं और हम पहली बार एडिशन सीखते हैं, हमें कैरी फॉरवर्ड समझाया जाता है, पर हमें कभी ये समझाया नहीं जाता कि कैरी फॉरवर्ड होता क्यों है। जब हम कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ते हैं, हम ये क्वेश्चन कभी नहीं पूछते कि ये कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला आता कहाँ से। मेरा मानना ये है कि मैथ्स एक्चुअली एक सोचने और प्रॉब्लम सॉल्विंग की एक कला है, और इसलिए मुझे ये लगता है कि अगर हम सब मैथमेटिक्स में एक नया क्वेश्चन जोड़ दें, वो ये क्वेश्चन है कि हम ये क्यों कर रहे हैं, ये ऐसे क्यों होता है, तो I think इससे मैथ्स में बहुत इंटरेस्ट बढ़ सकता है लोगों का, क्योंकि जब किसी चीज़ को हम समझ नहीं पाते, उससे हमें डर लगने लगता है। इसके अलावा मुझे ये भी लगता है कि मैथ्स, सब सोचते हैं एक बहुत लॉजिकल सा सब्जेक्ट है, पर इसके अलावा मैथ्स में बहुत क्रिएटिविटी भी इम्पोर्टेंट होती है, क्योंकि क्रिएटिविटी से ही हम out of the box solutions सोच पाते हैं, जो ओलंपियाड्स में बहुत यूजफुल होते हैं। और इसलिए मैथ ओलंपियाड्स का भी बहुत इम्पोर्टेंट रेलेवेंस है मैथ्स के इंटरेस्ट बढ़ाने के लिए। आनंद कुछ कहना चाहेंगे? नमस्ते पीएम जी, मैं आनंद खैरव गुवाहाटी से। मैं भी अभी 12वीं कक्षा पास किया हूँ। यहाँ के लोकल ओलंपियाड में सिक्स्थ और सेवेंथ में करता था, वहाँ से जी हुई। ये मेरी दूसरी आईएमओ थी, दोनों आईएमओ बहुत अच्छे लगे। मैं रुशिल जो कहा उससे मैं सहमत हूँ और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जिन्हें मैथ से डर है उन्हें धैर्य की बहुत ज़रूरत है। कि हमें मैथ जैसे पढ़ाया जाता है, क्या होता है, एक फॉर्मूला दिया जाता है, वो रटा जाता है, फिर उस फॉर्मूला से ही 100 सवाल ऐसे करने पड़ते हैं, लेकिन फॉर्मूला समझे कि नहीं वो नहीं देखा जाता, सिर्फ सवाल करते ही जाओ, करते ही जाओ, फॉर्मूला भी रटा जाएगा और फिर एग्जाम में अगर फॉर्मूला भूल गया तो क्या करेगा। इसलिए मैं कहूँगा कि फॉर्मूला को समझो, जो रुशिल कहा था, तो धैर्य से देखो। अगर फॉर्मूला ठीक से समझे तो 100 सवाल नहीं करने पड़ेंगे, एक दो सवाल से ही हो जाएंगे और मैथ्स को डरना भी नहीं है। आदित्य और सिद्धार्थ, आप जब शुरू में बात कर रहे थे तब ठीक से बात हो नहीं पाई। अब इन सारे साथियों को सुनने के बाद आपको भी जरूर लगता है कि आप भी कुछ कहना चाहते होंगे। क्या आप अपने अनुभव अच्छे ढंग से शेयर कर सकते हैं? बहुत सारे दूसरे देशों से इंटरेक्ट किया था, बहुत सारे कल्चर्स थे और बहुत अच्छा था दूसरे स्टूडेंट्स से इंटरेक्ट करने के और बहुत सारे फेमस मैथमेटिशियंस थे। हाँ आदित्य। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था मैम। उधर हमें उन्होंने बर्ड सिटी को घुमा के दिखाया था, उधर बहुत अच्छे अच्छे व्यूज दिखे थे और पार्क्स लेके गए थे और हमें ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को भी लेके गए थे, तो वो भी बहुत अच्छा अनुभव था। चलिए साथियों, मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके। और मैं आपको बहुत-बहुत शुभकामनाएं देता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं इस प्रकार के खेल के लिए काफी फोकस एक्टिविटी करनी पड़ती है, दिमाग खपा देना पड़ता है। और परिवार के लोग भी कभी-कभी तंग आते हैं कि ये क्या गुणा-भाग, गुणा-भाग करता रहता है। लेकिन मेरी तरफ से आपको बहुत-बहुत शुभकामनाएं हैं। आपने देश का मान बढ़ाया है, नाम बढ़ाया है। धन्यवाद दोस्तों। Thank you, sir. धन्यवाद। Thank you. Thank you, sir. जय हिंद। धन्यवाद। जय। Norok hai porinairok bai kok ma sawi ani kha tongthokkha. Mann Ki Baat ni panda bai kwrwngma bagwi norok jotono belai belai khe hambai. Ang poito khlaio, maths ni o kwtal chuksamungni kok khwnai kubuni sikla chalaisongbo maths bai tongthokmungni kha bachamung mannai. Ani khapangni haktorni lukurok, Mann Ki Baat o ang tabuk abotwi manwino norok bai share khlaina, jenotwi Bharatni joto borokno kung chuknai. Phiya, aboni kok sanani swkang ang norokno swngmung kaisa swngnani muchungo. Tamo norok Charaideo Maidamni mung khwda khwnakha? Tumungno khwnaya hinkhe, tabuk a bumung waire wai khwnanai. Tei belai khatungwi kubuniroknobo sadi. Assamni Charaideo Maidam no UNESCO World Heritage Site o khopjak kha. Abo Bharatni abotwi khopjak thaini 43 o tongo. Phiya salka salsini amchaio abono puila. Kichingsong, norokni bwkhao jesa khebo swngmung achai khna. Charaideo Maidam tamo? Tamo aboni juda mulada tong? Charaideo wngkha Shining City of the Hills. Sama khe hachwk sakao chwngsasa auli. Abo wngkha Ahom bubagra bosongni puila bubagra khor. Ahom bubagra bosongni bororok sri siti rwgwi bongni achai swkangsongni mangkwthwi tei nangkukma manwirokno Moidamo tono. Moidam wngkha hapung hai harochong haplok, sakao ha phobwi tonijak, tola khe kaisa eba kaisani kwbang khotol tongo. O moidam Ahomni thwibainai bubagrani tai elem gwnang bororokno borom rimani mari. Baithangni achai swkangsongno borom phunukmani o dal belai juda. A thaio jotono surimani panda khlaio. Kichingsong, Ahom bubagrarokni tei kaisa kokthum norokno taibo uanariwano. 13 rani simi chengwi o bosong 19 ra jora tongkha. Aswk jora kolokma romwi o bubagra bosongo tikiui tongma belaino kotor kok. Wngwi mano, Ahom hasteni kokbiti tei poito aswk khe kwrak. Aboni bagwino o bubagra bosongno aswk jora tongkha. Ani muitu tongo, o bisini March talni sal 9. O khakrak tei phan gwnangni phunukmari Ahomni sengkrak Lachit Borphukonni jotoni sai kuchuk mangthongno phiyogwi rwnani sep mankha. A pandao Ahom bosongni sri sitini mwtai rimung naima jora ani kaisa alaida simung wngkha. Lachit awaro Ahom bosongni dangaima dangaiphano borom yapharma ani bagwi belai kok kotor. Tabuk Charaideo Moidan World Heritage hayung laibuma thai wngmani kok wngkha, aro tabuk taibo kwbang beraikhirirok phainai. Norokbo thinango beraimung uansukmungo o thaio tonidi. Kichingsong, kaisa haktor bini hukumuno twiwi kha war kheno bwskango swkangwi thangwi mano. Bharoto omo hai kwbangma yapri romjakkha. Omo haino kaisa yapri wngkha pori. Phiya norok pori kok khwnai confuse ta wngdi. O pori chuknohani uansukjak pori ya. Phiya hayungo chuknoha swnamna bagwi se. Pori wngkha Public Art of India. O project pori ni bisingtwi public art no lukurok khatungjakmung khlaina tisana bagwi chwnajak artist rokno kwrwngsa thaio tubunai kaisa kotor lam wngwi kasakha. Norok nukkhwna lamani kinaro, dewalo, hakorni lama rogo belaino naithotok chithijak nukkhwna. A painting tei chithijak rok jotono a artist rok bai chithijak, jerok pori bai bwtang bai gwdaljak. Abo bai lukurokni thairokno simi naithok rwliya. Chini hukumuno teibo chwna rwthani chubao. Sana thangkhe, Delhi ni Bharat Mandapam ni kokno romdi. Aro nwng haktorni uanama singcha chithimungni samung rokno nugano. Delhi ni kiyaswk underpass tei flyover rogo nwng mohai naithotok luku chithimung nugano. Ang akimung tei hukumu hamjaknairokno public art no twiwi teibo kwbang khe samung khlaina bagwi kok kwcharo. Abo chini baithangni hukumuni yarwngno twiwi kung chuknani kaisa lam. Ani khapangni haktorni lukurok, Mann Ki Baat o tabuk koklam wngnai palino twi, je pali Haryanani Rohtak hangkorni 84 ni sai kwbang bwrwirokni langmano chasamungni pali bai chwnasa rwkha. Ri thanti bai gwdaljak o bwrwirok swkango chikon mikon phalnok tei kisa misa samung tangwi phaikha. Phiya jotoni khaono bwskango agugwi khakamung tongo. Aboni bagwino borok Unnati Self Help Group bai gwdalnani kok chapkha. Tei o group bai gwdalwi borok block printing tei palini training nakha. Ri sakao palini juda juda sarnai o bwrwirok tabuk rasai rasai rang ajiwi tongo. Borokni snamjak bed cover, sari tei urna hatio belaino sannai bango. Kiching song, Rohtakni o bwrwirokni hai kheno haktorni juda juda thaio rwbai phangsong ri thantino luku hamjakmung khlai tisana bagwi samung tangwi tongo. Abo Odisani Sambalpuri sari wngthung, Madhya Pradeshni Maheshwari sari wngthung, Maharashtrani Paithani wngthung, hai khe Vidarbhni hand block prints wngthung, Himachalni Buttikuni shawl tei wool ni ri phano wngthung, hai khe ba Jammu tei Kashmir ni Kani shawl wngthung, haktorni juda juda thaio ri thandi rwbai phangni samung pisarjagwi tongo. Norok jotono saimano, sal kisani ulo August talni sal 7 o chwng bosong ri thanti ter National Handloom Day palayano. Tabukni jorao ri thantini manwi khwnwi jetwi khe lukurokni khao achugwi mankha. Abo kubuino belai chasamung tei chwnamung. Tabuk kwbangma baithangni company bo artificial intelligence ni bisingtwi ri thantini manwi tei sustainable fashion no khatungri tongo. Kosha AI, Handloom India, Dijang, Novotex, Brahmaputra Fables hai kwbangma startup rok ri thantini manwi khwnwino luku khatungmung khlai tisana bagwi saktharwi samung khlai tongo. Ang obo nugwi belai hamjakkha je kwbangma lukurok mo hai local product no luku hamjakmung khlai tisana bagwi samung khlai tongo. Norokbo norokni local product no hashtag my products my proud mungwi social media o upload khlai di. Nini mohai chikonsa saktarmung kwbangma lukurokni langma slai mano. Kiching song, handloom ni logi logi ang khadini kokbo sana muchungo. Norokni bising mohai kwbangma borok tongna, jerok agi waisabo khadini ri kanya. Phiya tabuk belai kha warwi khadi ri kanna. Tai angbo sana thangwi belai kha tongthogo, Khadi Gramodyogni baniya puila rasai bachi sai rwjak rang laikha. Wansugwi naidi, rasai bachi sai rwjak rang. Tei norok saida man, khadini phalmung bwswk bangkha, rao 400%. Khadi tei ri thanti handloomni o kwbang phaljakmung kwbangma samungni sep swnam tisakha. O samungo kwbang kukno bwrwirok gwdaljak. Aboni bagwi jotoni sai hamkrai wngkha bwrwiroknino. Norokni thani ani kaisa koimung tongo. Norokni thani dal bidal ri chum tongo. Phiya norok tabukbo khadini mungsabo ri chum paiya kho khe, o bisini simi painani chengdi. August tal phai sokpaikha, abo yoksamungni sal, sengkrakrokni sal. Khadini manwi painani aboni slai kaham sep tei tamo wngwi man? Ani khapangni haktorni lukurok, Mann Ki Baat o ang norok bai uram uramno drugs ni challenge no twi kok salaikha. Joto nukhungnino kaisa uanamung bini bwsa drugs bai da kubulwi tongkha. Tabuk mo hai bororokno chubana bagwi haphang kaisa kendro khulokha. Bini mung Manas. Drugs no kebeng thani abo kaisa belai yapri kotor. Sal kisa swkangno Manas ni helpline tei portal choil khlaijakha. Haphang kaisa toll free number 1933 saklaikha. O number o call khlai jebo nangkukmani kok biti naimano, haya kheba rehabilitation ni jesabo kokthum naimano. Tumung keboni thani drugs no kitingwi mungsaswk koktwma tongkhebo o number o call khlai mano. Narcotics Control Bureau ni thani sai mano. Manas bai salaima kok hui tonjakgo. Bharatno drugs free khlaina samung bai gwdaljak joto luku, joto nukhung tei saktharwi samung tangnairokno ang koina muchungo, norok Manas Helpline ni sep nahardi. Ani khapangni haktorni lukurok, khwna hayung gwnangwi Tiger Day mwsa sal palaijaknai. Bharoto to mwsa chini hukumu bai gwdaljak se. Chwng jotono mwsani kerang kothoma khwnawino torkha. Bolong gana ginini lukurok jotono saimano, mwsa bai bobo hai halok bowi thangwi tongna nang. Chini haktorni mohai kwbangma kami tongo, jathani borok tei mwsani bisingo waisabo chopra laimung nukjakya. Mohai tongmung je thairogo nukjakha, a thairogo mwsano mwthang narwkna bagwi saktharwi samung tangwi tongo. Lukurokni mohai saktharmungni kaisa mung wngkha Kulhari Banda Panchayat. Rajasthanni Ranthambore ni simi chengma Kulhari Banda Panchayatni awaimung belaino bolaijaknai. Aroni lukurok bolongo thangphuru ruwa tlangya tei buphang tanya tongna bagwi swmai tanglaikha. Abai kaisa kokchapma bai aroni bolong tei waisa khwrangsai phaikha tei mwsani bangwi teibo tongkhor hamsaka. Kichingsong, Maharashtrani Tadoba Andhari Tiger Reserve haktorni puila beremni mwsa tongthai tangbwtang. Aroni lukurok sana thangkhe chini Gondo tei Mana Janajati bosongni takhuk bukhuksong eco tourism ni phasing kodo khe yapri seka. Borok bolongni buphang waphang tanmung khaikha. Jetwi khe mwsa thang laisu khaina bangna twi. Nwng Andhra Pradesh ni Nallamalai hatio tongnai Cheju janjatini saktharmungno bo uananai. Borok Tiger Tracker ni bisingtwi bolongni toksa toktwini thanglaisuni kokthum karikha. Abo bai baksa amchaini samung sitra tangnairokni sakabo naichomwi tongo. Abo hai kheno Uttar Pradesh ni Pilibhit o choliwi tongnai Bagh Mitra tangbwtangni kok bo alaida khe sajagwi tongo. Aboni bisingtwi amchaini lukurokno Bagh Mitrani samung tangna bagwi training rijago. O Bagh Mitra rok mwsa tei borokni bising choprolaimung wngna naiyani bagwi kaichomwi nai tongo. Haktorni juda juda thaio mohai kwbangma samung choli tongo. Ang aro kisa swk saktharmungni kokno khursakha. Phiya ang belai khatung khaja wngjak, mwsano mwthang narwkna thani lukurokni saktharmung belaino samungo nangkha. Obo hai saktharmungni bagwi Bharoto bisi brumno mwsani ermung bangkha. Norok khwnai tongthokjagano tei kungchukjagano. Hayungni bising rao 70% mwsa chini haktoro tongo. Uansuk naidi, rao 70% mwsa. Aboni bagwino chini haktoro juda juda thaio kwbangma tiger sanctuary mwsa mwthangmung tongthai tongo. Kichingsong, mwsani ermung bangma bai baksa chini haktoro bolongbo doui bangkha. O dikholobo jotoni kwthalai saktharmungni bagwino chasamung wngkha. Thanai Mann Ki Baat o pandao ang norokno Ek Ped Maa Ke Naam tangbwtangno twi kok samani. Ani kha belai tongthok kha. Haktorni juda juda thaini simi kwbangma lukurok o tangbwtang bai kwrwng kha. Sal kiyaswk swkang, sap sutrani bagwi mung gwnang Indore o kaisa alaida panda wngkha. Aro Ek Ped Maa Ke Naam tangbwtangni bisingtwi salsao 2000 ni sai kwbang phangchara kaijakkha. Baithangni bumani mungwi phangchara kaima tangbwtango norokbo gwdaldi tei selfie tisai social media o post khlaidi. O tangbwtang bai gwdalwi nini ama tei hayungni amani bagwi mungsaswk khlai manmani feelings wngano. Ani khapangni haktorni lukurok, 15 August tei bisi kwrwikha, tei tabuk 15 August ni logi tei kaisa awaimung gwdalkha. Abo wngkha Har Ghar Tiranga tangbwtang. Thanai bisi kiha swk romwi haktoro Har Ghar Tiranga tangbwtangno twi jotoni bising alaida khatung khaja nukjakkha. Kwrwi gwnang, chikon kotor, nogo jotono palitham banao tisaui kungchuk laikha. Social media o bo Tirangano twi selfie tisamani nukjakkha. Norok jotono nukkhana, jephru kisa kami haiya khe ba society ni kaisa nogo paliktham bana tisajakkha. Aboni yak ulo naite naite jotoni nogono paliktham urina chengkha. Kok wngkha Har Ghar Tiranga tangbwtang palikthamni Tirangani kaisa alaya ter wngwi kasakha. Tabuk abono twi juda juda innovation bo wngwi tongo. 15 August phaite phaite nok, office, malkhungo paliktham bana thepana bagwi juda juda product nugwi mano. Kebo kebo mare kichingno nok arino Tiranga bakmani nukjago. Tirangano twi mo hai tongthokmung chwngno khoroksa bai tei khoroksani halokno rak rio. Kichingsong, agini hai kheno taklaibo haino norok jotono harghartiranga.com o Tiranga twi nini selfie no upload khlaidi. Ang norokno Tei kaisa kokbo muitu khlaina naio, bisi brumno 15 August ni swkang norok ano kwbangma kok biti rohoro. O bisibo norok ano norokni kok biti rohor di. Norok MyGov haiya khe ba Namo app o norokni kok biti rohor di. 15 August ni kok narwkmao jeswk mansak norokni kok bitino narwknani chaitokgana. Ani khapangni haktorni lukurok, Mann Ki Baat o pandao norok bai kwrwnglai belai kha srangkha. Tei waisa malai phirana. Haktorni kwtal chasamungno twiwi, luku kwrwngmungni kwtal chaitokmungno twiwi Mann Ki Baat ni bagwi norokni kok biti rohor di. Bwskangni salrogo kwbangma ter phai tongo. Norokno joto terni bagwi belai belai kha kaham yapharo. Norok norokni nukhungno twi tero tongthok di. Haktorni bagwi kwtal mungsaswk khlainani phan narwk di. Belai belai hambai, khulumkha.